Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na gone yalewa. Bula vinaka ragone, na iwatiwati ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka ni bisikete calidi, warubisa, e kacimatana na cava? Breakfast crackers. Baker's Fresh. Baker's Fresh. Breakfast crackers. Ia, sara ga na. Iko vaka mo front to back, back to front. Dau mata iko na back to front. Cava, cava, dau bula vinaka, ia. Rau sa vakanuinui vinaka tu yani, meu sa bula rai mai na yasana vakauraga o Bua. Io. Na yasana vakauraga o Ra. Right. Na meu bula sia mai Macuata. Qori. Bula vinaka mai Cakaudrove. Qori. Malo bula mai Lau. Donu. Io, na bula kemu mai Kadavu. Qori. Io, ni bula vinaka. Cola vinaka mai Nadroga. Cola vinaka mai Nadroga. Vinaka sana vakauraga o Ba. Sa dina. Dou bula vinaka. Vei kemuni kece, bula maleka mai Naitasiri. Right. Kemudou mai Tailevu. Excuse me. Excuse me. Io, keimami bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi edaidai. Noda via tu yani, noda via vakabula tiko yani na waqa ni qoli qo. Na MVS Vuani. E dou bula vinaka vei tamai Lui, vakatalega kina vei tamai Nada, o tamai Norani vata kei MK, eratou sema sara tiko mai Naigani. Io. Ena yakavi sara ga nikua. Qo e cava, ratou tu yanuyanu se ratou soko tiko i wai? I wai, i wai. Io, mai na koro vei keitou, dua na, keimami dau tiko na neimami waqa ni qoli. Io. Dua na macawa na neimami qai tu i wai. Siwa. Tiko dua na 6 feet fridge, vakatawana mai ya me sinai sa qai lesu mai. Oi. Io, gole na Moniti, na qai lesu mai na Vakaraubuka. Nodra qai tu ya. Aisa. Io, vakabula tiko yani. Levu na waqa ni qoli ra dau sema tu mai. Vakabibi ena veiqaravi ena bogi ra dau qiriqiri tu mai me ra nanumi. Ia, sa nanumi mada ga yani na Dredre Ga Mo Cegu ena vakadromusiga ena yakavi nikua. Na vakanuinui vinaka tale ga vei ira na noda sa qai yadra cecekala mai qo na moce. Io. Au mada ga na bogi na noa. Io. Au tu mai vale. O sini moce. Rogoca, cava au sini moce kina na namu. Sa qai yadra mai vaqo na moce, au sa vaka yadra meu rarawa, e? Io. Niu sa raica ni rarama na vanua, sa vaka me lai kila, vaka me sa qai mataka caca, e? Sa vuku sara vei tinai, wei. Na cava sini vakadre tiko kina? Au sa kila, au sa bera sara tu ga qo mataka lailai na mai vakacabisiga. Sa bera, sa qai au tarogi koya, a vica na kaloko? Sa tukuna o koya, sa ono. Na cava sini vakadre tiko kina? E tukuni o Atu na nomudou vakacabisiga ni o iko sa yadra. Tukuna o koya, o Dems sa yadra, o Tia qai moce tale. Sega qori siga ya. Io. Au talanoataka tu qo na noa, e? Io, io. Ko noqu qai yadra mai ya, au sa vaqo. E tukuna tale ga o koya ni vata tale ga. Wa, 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 wa. Sa qai vaqo mo ko vei au. O cei? O tinai Avu. Sega, qo sa qai yakavi. Raica. Vuka sara na yaloqu, nanuma sara ga dou sa berata na transport. Oi, oi, oi. Baleta yaco na siga levu sa vaqo, sa via moce sara ga. Mani davo tu i vale. Dua na ka na nomudou vakavinakataki iko tiko, na nomudou, dou vakavinavinaka tiko iko, na dou nanumi Jeni Avu tiko. Ai, ai, tamai Dev, ai, cei qori, tamai Dev. I tamai Faustina. Io, io. Kila na sa tu na vakanuinui nei nona vei na qase. Io. Nona qase nei tamai Avu, niu na mai maroroya. Sa dina. Niu na mai vakamarautaki koya. Io, io. Me vaka na veivakamenemenei. Ia, vica laji tiko na veika iko tukuna tiko na vata na nomu ivukivuki, Demisi. Na ivukivuki cava o tukuna tiko qori? Sega, au raici iko tiko. Iko vakatukutuku tiko. Ia, vakanuinui vinaka, dua na ka bibi na veiqaravi vei ira na marama tina, vei ira na watida, na noda veitikotiko, na noda veivale, da vakavinavinaka tiko vei ira na itavi levu era dau qarava tiko i vale. Se vacava, Demisi? Donu vinaka. Au na qai dua na, kila dua na ka marautaki qo na ira isolisoli. Io. Au ni keimami karata ni vakacava na job se sa via wale tu vakacava. Io. Eratou qai cici ga mai na gone matanikatuba. Io. E a dua na ivesu na colacola e taluva. Sa dina. Na oca. Ko ira iko dau vakasamataka tu ya, ra yali. Na cava qori? Ira kece era dau vakasamataka tu. Sega, e tabu. Ala ka na qito, da lai marautaki iratou na gone. Io, dina sara. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada. Da lomani ira vakalevu na noda isolisoli. Da lomana na noda matavuvale. Da qarauna tale ga na noda matavuvale. Right. Me rawa ni na vinaka tu kina na noda veiqaravi. Donu vakavinaka. Vei kemuni na sema tu mai loma ni basi, igolegole sobu kei na yasayasa vaka-Ra na basi ni Intercity. Io. Na veivakabula tale tiko yani vua na kena draiva, JM 229, vei Rokoniki. Donu. Vakabula tiko yani vei Atu, na draiva ni Tacirua. Tacirua. Route ni Wailoku, e? Donu vinaka. Vata ga kina vei kemuni na draiva ni minibus. KG 784 se 874. Io. Vei Lima Talatabu. Sa dina. Sa veiqaravi tiko na basi ni DCC, veiqaravi tiko na Vesivesi Kinoya. Io. Vakabula tu vei kemuni na wekada. Io. Na basi ni Tua Mike na Ben Tabaiwalu. Ben Tabaiwalu. Right. Route Vesivesi. Basi ni DCC. Vakabula tale tiko yani vei kemuni. Me ratou saga dua na mataqali sici vei iratou, na kena, na gusu ni sici me tiko i tuba. Io. Na gauna me vatagici kina vaqo, me uvucu sara tu na latilati. O nanuma me na kuvukuvu, me vabalavutaki tu. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, sa vakarau mai cava tale ga na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Daru mai bula mada vei iratou mai Beqa. Donu. Isa. Kila kevaka me dua na ivi mo kania, Demesi, tovolea mada na ivi ni Beqa. O, duadua. Au gadi voli ga, yanuyanu ni marau. Sega ni matu na kena veiniyau. Na yaqona tale ga sa mai muloci au. Kena veirosi matala. Au gadi voli tu veikoro mai kea. Na yaloqu sa dodomo sara ga. Isa beka ko na tawa, guilecavi vei au. Mai kei na ivi e vulovuloci au. Dau druka na yaloqu vei koro mai kea. Kei na salu era bini tale ga. Tawale cavini sara na lasa mai kea. Io, io, io. Mosimositi au ga marama naita. Au ga ni voli tu vei koro mai kea. Na yaloqu sa dodomo sara ga. Isa beka ko na tawa, guilecavi vei au. Wailei na ivi e vulovuloci au. Isa beka ko na tawa, guilecavi vei au. Wailei na ivi e vulovuloci au. Wailei na ivi e vulovuloci au. Wailei na ivi e vulovuloci au. Tavale mada na ivi ni meqa. Tavale mo bola mada dua na ivi ni meqa. Bola me vuce. Sa na mai cava tale ga i kena Dredre Ga Mo Cegu. Right. Na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Me cava tale na yakavi ni mataka, o yau Mika Qalobula. Oso. Lei o Tade, ame avo, James Kakaya. Ni sa moce.